Nihang Karbi Baptist Association Indeng Pharoi Sira Krehini Ningkane Sekamaipi Ketalon. Kedamtang ni phai krehini pen krepho arkoi ningkan surhini rankoi rakethom aparman NKBA ningkane sek amaipi Antioch Baptist Church Bornirja along pamanpon. Sonsi President Joseph Hansepen Pharoi Sira Krehini Indeng NKBA ningkane sek amaipi ingpu ponsi kechengsi agir Penang Arni pen Daithor Usi Bikas Bidut Borua pen Joy pen Risim Kang Tangke Otmate Hele ke Orasong Akimi do pu Birtalong si Dode Sang se pen Birtalong si Kiria Sai Denglo. Bangso penajok patumia por Daithor along si Bangke Thom Hele ke Orasong KBLA full name Karbi Border Liberation Army claim bang phua tumaphan nep ingnang ponlo. Ferangke atum pen Birta ke Tokbo Mahut ka Chini dona tengke Bangke Thom Hele ke Orasong Akimia tumamen lake Jona Singh ingti artain koira trok asar buramen sardoka ingti arong bapuram tokbi village PS dolamara lapen Bikram ronghang artain koi asar buramen bapu ronghang village rong teke himari ronghang PS Daithor lapen Jakub kiling asar buramen Baliram kiling village sarbura rongpi PS chokihla pusi birta tokbo mahut anke chinidun lapen birta tokbo mahut anke bangke thom hele ke orasong atum arideng ke longpon lake Diman pat si long chot lapen non amat bangke thoma tumaphan Daithor police atumari dengsi dolang. Phuluni Harmon Club along training cum workshop kachar hesi reseko kilip ni krehini aparman kapang chengpon. Pinini phai krehini arni Phuluni constituency ke parlo Phuluni Harmon Club along training cum workshop kachar hesi reseko